Meic guayna ta gaymei lau thuan. Philippimei 2 tuang 7 lat bam khou rui Ravguangc khou nkunmei ganv laa khou. Kumna hy e, tiki kachwn phuak khou rui katuang guay ganvlouna bangc lwnlung laa the. Philippimei buk khou Jisu rui kakhou Ravguangc lwnlung nai bam sini, kakhou nai bammei ngamv tei karana kakhang gaeng khang sw mak lana, liumei bangc khat lwnlung tei laa khwan the. Damcloumei puat guay Kaipouc Khrista hei theihpui nganvna nzianpui zaeng kapumc kat patlou the. Kakhou naimei Ravguangc gun tei laa mak lana, liumei lwnlung tei laa the. Ngammei tanmei sw mak lana, sinriapmei tei laa khwan the. Mi kandih tuang ngamv ta nsuanmei lwn swna akhaeng saengmei rui athung kan e. Bible rui mi kumna taanv khang aniw ta katiulou e. Jisu kum meic kai ta sinbin mak lana simrui sw khang e. Meic kai rui aniw ta thaylou gay khang swmei phaan liu kaimei khou tat gut kho. Lamei phaan tiimei nunc sw kho. Jisu tuang pumtan khou ntheimei bam sini aniw tat gut bam kho. Mi latchiam rui Jisu kum aniw ni tat ngam khang meic guayna lung tithaulou diu o.